Hey guys! Welcome to my channel, Roshan Rohan Vlogs. Nasakit para kanya diagnosika, makikita kadwang niyayayatem anang isukat ang kanya. Panakip-kibing niyong adua, madutudog dato'y rikna di agsasait ka puso di aklatan ikaskaso saysaya adlaw kung mamano di ka naamamu tiyak man nasaksaktan taramid mo palubusan na kadinaw madayo tapong mapanunot mo adua basono iyak mariknan di ba matek mo nagbabaliw ka limamis ka sapay tamaawatan nakatalububusan na awanan ni masakit para kanya nung sika makikita kadwang niyayayatem ang nangisukat ang kanya. Panakip-kibing niyo adua, madududog ato'y rikna akasasait ka puso di aklatan ikaskaso isaysaya adlaw kung mano di ka namamanggunin ang uman nasaksaktan taramid mo palubusan na kadinaw madayo tapnong mapanunot mo adua pasol mo tiyak mariknan di ba matek mo nagbalbaliw ka limamis ka sapay tamaatan nakitalububusan na awanan niyaya. Apay asya tayin sukat mo ket nagkayat-kat sa bali a puso tiamok sisyak laen iti ay ayaten gayam inlimet mo sa bali apat-aten
napatpaten siyak wenno isu na kadi sa wemlaen tanu siyak tay napaten siyak kumat inilalang di kan nagsapulti sa bali damagik man ken ka no anyat awan kanya nga ataken kwa na salda tuy biyan ilaw lawag mo man no anyat nagkuranga inpaay na kadi tapagragsakan di mo amo amasak sa tanan tunggal madamag ko isut kapoy kuyog mo isulat na patiken ka isulat tungtung wen siya di mo ba'y malagipen sino ka din kita puso kendi na kading pagan ano lailong kendungo ket pinukaw mo among kadi ubiyag ko napate kalata uray mo di siya naglaong tarik na among biyag ko nga ay ayaten ka asya kay insukat mo ket nagkayat ka sa bali a puso tiamok si siyak laen iti ay ayaten gayam inlimet mo sa bali a patpaten napatpaten siyak wenno isu na kadi sa wemlaen kanu siyak tay napaten siyak kumat inilalang di kan agsapul ti sa bali sino ka din kita puso kendi na kading pagan ano lailong kendungo ket pinukaw mo among kadi ubiyag ko napate kalata uray mo di siya naglaong tarik na among biyag ko na ay ayaten ka uray mo di siya naglaong tarik na among biyag ko na ay ayaten ka
ayaten kanti ko nagngem saan tanairwama ayat anay sangsangayan ayat akin nalikaguma naipaay mo udno pakaragsakan urayawan ka malaglagip ka dagiti na daw amin na makikita dagiti naruay na inangaw ta tumrem luluwa tunggal mapalunod ka agnanayon kay ayaten ka ipatpateken pugno adungdungwen ka uray paino imbatayo ka pimanaw ka at tinagpakada magudas man na ito'y biyak ko agmay-may sa kato'y puso unayawan ka malaglagip ka dagiti na daw amin na makikita dagiti naruay nga inangauta tumrem luluwa tunggal mapalunod ka agnanayon ngay ayaten ka ipatpateken pugno adungdungwen ka uray paino impatayo ka pimanaw ka at tinagpakada magudas man na ito'y biyak ko agmay-may sa kato'y puso agnanayon ngay ayaten ka ipatpateken pugno adungdungwen ka uray paino imbatayo ka pimanaw ka at tinagpakada magudas man na ito'y biyak ko agmay-may sa kato'y puso magudas man na ito'y biyak ko agmay-may sa kato'y puso Denggem man umiyak ko asog to'y puso to'y ibagaken ka nagtaot to'y puso no kumalan mabalin
at dakag sibay ko at daan tadenan nga aglalahilo asog unhunoy ko hindi ngam kadala tapong pamatyang nga ay ayaten ka inkari idin asiksikan tulat ka jak sumina tadenam inggat panumpalan dikit daw buken ka dinagat baybayan nupay nanumuak anagayat tasadyan ammo ti Diyos Apo asikat kapapatkan inggat panumpalan sikan tupayla awagan di mula mo sangsangit at to'y gasat ko naladaw ka ngamin asimang bay to'y biyak ko Asimang bay to'y biyak ko ngempuray nukasta sikat linaon to'y puso sapay kumabiyak ko kasta akmet tapuso asok untunoy ko endengam kadalan tapnong pamatyang nga ay ayaten ka ay ayaten ka ingkarit idin asiksikan tulata jak sumina tadena inggat sikat mabuy-buyak dikit daw kuken ka dinagat baybayan nupay nanumuak anagayat tasadyan anagayat tasadyan ammo ti Diyos Apo asikat kapapatkan inggat panumpalan sikan tupaylan awagan ammo ti Diyos Apo asikat kapapatkan inggat panumpalan sikan tupaylan awagan
ket di kantoy mapukaw dito'y lagip ko. Muray pa'y ang lawas itawid, ikariken ka asika si kalae. Di ka masursuro biyak ko alipate. Uray pa'y andaan ko ichay tanin. Sa dinuman di ayan mo biyak ko, kaya't kukumakin ka kay puno. Arapap ko ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko. Uray pa'y ang labas itawid. Asyak kain kalaksiden ket ni ayat mamimpinsan alipaten. No dayta pusum na ulkit naranggasen awatek ugyag kuno isuti guswen. No gandat mo asyak kain ka pasaktan ket ipapusong kinagulib ken taguran. Awan mabalin kuno isut pagragsakam biag kumay sinaata din na. No gandat mo nga itanem na kinarianta ket bukawen ayat inta nagkuligan. No dayta naken kastat ina kinatangken nasaysayat langin asyak tay gudasen. No ragsak mo nga asyak tay agladini keto'y puso malmesti sa init. No gustwen mo unay nga grakayan to'y bagit apitek biag kuno daytaken kat nabatek. No pagarupen nga inalilaw kalaen. No pagarupen nga ay aywen kalaen.
ayatin inadungdungwe. Gandat mo asyak kain kalaksiden, ket ni ayat maring pinsan alipatem. No dayta pusum na ulpit naranggasen, awatek kubyag kuno isuti guswen. No gandat mo asyak kain kapasaktan, ket ipapusong kinagulib ken taguran. Awan mabalin kuno isut pagragsakan, pagragsakam biag kumay sinaakta din na. No gandat mo nga itanem na kinarianta, ket pukawen ayat inta nagpuligan. Nuday tanaken, kastat ina kinatangken, nasaysayat langin asyak kay gudasen. Nuragsak mo nga asyak kay agladini, keto'y puso malmesti sa init. No gustuem mo lay nga gragayan to'y baging, apitek biag kuno day taken kat nabatek. No awanen patiken kat naglabas, no awan ken ka samgit ni ayan-ayan. Iturat amin apkes ken panaas, no isut kay kariyak, kay kariyan nanumunga ayan. No isut kay kariyak, kay kariyan nanumunga ayan.
marigyan ka jak na tumpan ida at nagute na iyong awan dahil to'y rinda iso asana sika nakunod kawan kwenta kempan chenat kuman kakay panunutin panagkrus idalanta nagam amuta adinain gagara naging nayak ayata garing-garit sinangalta nagmaris lubong ko gapu angin kenta maniput idin si kantay sa pulet inuran uras si katil iliwet patek mo kanyak yak tubulos mailimet idinto asika nagsakit kamatipet ngem ulay nukasta anusak apilit tangamin biag ko si kaunay tay patpatgek iwak sinak tuman siyak-yak tumarami kanu agayata hinggat mauyos tuy angis naglagi pembiak ko kinaputnok unay kenta amin nga aramidek awan inlimet kuken ka
uli inuran-uran sikat iliwe patek mo kanya ya pulos may lime idinto asikat nagsakit imagitet ngem uray nukasta anusap apili tanganin biyagku si kaunay tay patpat liwag sinagtuman yak-yak tung marami kanu agayata hinggat mauyos tuy agis kanu agayata hinggat mauyos tuy agis problema ti patong ko nagadala na kabut-buto kaslara po ating mubo kirisang natay na balalo kut-kudem kat lumalalo dilawe mabudo-budo agpapansin metay luko budo-budo-budo-budo ay nagimastigin na budo dukot-kudek ay pumalpalalo ang kunot-kunot na kimotyo budo-budo-budo-budo kautek sa kuital ko pababa nga ipangato apos ti budo-budo problema ti patong ko nagadala na kabut-budo kaslara pong ating mubo girsang natay na palalo kut-kudem ket lumalalo ilawe mabudo-budo agpapansin metay loko budo-budo-budo-budo ay nagimastigin na budo dukot-kudek ay pumalpalalo at kunot-kunot kay kimotyo budo-budo-budo-budo kautek sa kuital ko pababa nga ipangato agkas si budo-budo budo-budo-budo-budo ay nagimastigin na budo dukot-kudek ay pumalpalalo ang kunot-kunot na kimotyo budo-budo-budo-budo kautek sa kuital ko pababa nga ipangato apgas ti budo-budo kautek sa kuital ko apgas ti budo-budo pababa nga ipangato anak ti budo-budo
isip na bigla. Amin nga pero bakit madilaw da isip pagragyan nag-aapa. Dati sa utmay sa ipadananda no di makisayan ket nay nayunan dakita salit nga chismosa agaranit istorya iwaras-waras da di nga makatala kagitingil iwata gabot da kes na apal dati daduma ay nakakatkat na malain perperjenda kagayem da at nantumit lang hindi aldaw dumdeng ti karma dagiti inaram mo ti param at tao ketlak amen ko dim kad amo dagiti kagayem mo adut